Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد إخواني في الدين عزني الله وإياكم إن لله وإنا إليه راجعون إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل عنده بأجل مسمى فلتصبر ولتحتسب. الرسول عليه الصلاة والسلام beliau bersabda dalam sebuah hadis yang sahih, sesungguhnya kita ini milik Allah dan Allah yang memberi, Allah berhak untuk mengambilnya kembali. Maka siapa yang ditinggalkan, hendaklah dia bersabar dan dia serahkan urusannya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ikhwani fid din, azzani Allah wa iyyakum. Inilah kehidupan dunia. Kehidupan dunia yang kita hari ini, kita memandikan jenazah, kita menyolati jenazah, kita mengantarkan jenazah. Hari ini kita melihat, entah hari ini, esok atau lusa, mungkin giliran kita yang akan dipanggil oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ikhwani fid din, azani Allah wa iyyakum. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam Al-Quran, kullu nafsin dha'iqatul maut, bahwasanya yang bernyawa itu pasti akan dicabut nyawanya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Likulli ummatin ajal, fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Setiap umat ini, kata Allah Subhanahu wa ta'ala, memiliki batas waktunya, batas waktu kematiannya. Wama lailatul barihah, baru kemarin kita bisa bercengkrama, keluarga dan anak istrinya bercengkrama. Tapi Allah Subhanahu wa ta'ala berkata lain. Allah Subhanahu wa ta'ala lebih cinta. Allah Subhanahu wa ta'ala mengajukan, atau Allah Subhanahu wa ta'ala memanggil waktunya ketika ajal hendak menjemput seseorang. La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Tidak bisa dimajukan, tidak bisa dimundurkan, kata Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah potret kehidupan. Maka ayuhal muslimuna ibadallah, hendaklah kita senantiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bertakwa yaitu kita takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Takutlah atas diri kita, keluarga kita. Takutlah dari apa yang Allah janjikan kelak di yaumil qiyamah. Bagi orang-orang yang bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah janjikan dengan siksanya. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam Al-Quran, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wahai orang-orang yang beriman, jagalah dirimu dan keluargamu dari siksa api neraka. Ayyuhal muslimuna ibadallah, Ar-Rasul alaihi salatu wassalam, beliau bersabda, kafa bil maut wa'idhah. Cukuplah kematian itu sebagai peringatan, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Peringatan bagi kita yang masih hidup, bahwasanya
mungkin esok atau lusa nyawa kita bakal dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka ayuhal muslimuna ibadallah, saya ingatkan dalam sebuah hadis yang diriwayatkan dalam Musnad Imam Ahmad, yaitu ketika lewat jenazah, Rasul sallallahu alaihi wasallam bertanya, jenazah siapa ini? Famarrat bi janazatil ula, faqala sallallahu alaihi wasallam, hadhihi janazah man? Qala fulan ibnu fulan ya Rasulullah. Qala فأثنى على الناس عليها بخير فقال وجبت. فمرت بجنازة أخرى فقال جنازة من هذه؟ قال جنازة فلان ابن فلان يا رسول الله. قال فأثني الناس عليها بالشر فقال وجبت. قالوا وما وجبت يا رسول الله؟ قال فمرت علينا بجنازة الأولى فأنتم أثنيتم عليها بالخير فوجبت عليها بالجنة. فمرت علينا بجنازة أخرى فأنتم أثنيتم عليها بالشر فوجبت عليها بالنار. أنتم شهداء الله في الأرض. Rasul sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada para sahabat, jenazah siapa ini yang pertama? Jenazah fulan ibnu fulan ya Rasulullah. Lalu manusia banyak menggunjing atau memperbincangkan jenazah tadi, memperbincangkan tentang kebaikan-kebaikannya. Ini orang baik, ini orang demikian, ini orang senang ke masjid, ini orang senang demikian dan demikian. Kebaikan yang diungkap oleh manusia ketika itu. Rasulullah mengatakan wajabat. Lalu lewat jenazah berikutnya, Rasulullah bertanya, jenazah siapa ini? Jenazah fulan ibnu fulan ya Rasulullah. Maka manusia menggunjing dan mengumpat mencaci maki jenazah yang kedua tadi. Maka Rasulullah mengatakan wajib atasnya. Maka bertanya para sahabat, wama wajabat? Qalu wama wajabat ya Rasulullah. Apa yang baginda maksudkan dengan wajabat ya Rasulullah? Tadi lewat jenazah yang pertama kalian memujinya, maka wajib atasnya untuk mendapatkan surga, kata Rasulullah. Lalu lewat jenazah berikutnya kalian menggunjing dan mencaci maki jenazah tadi, maka wajib atasnya untuk mendapatkan neraka, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Antum syuhada'ullahu fil ard. Kalian adalah saksi Allah Subhanahu wa taala di muka bumi. Ayyuhal muslimuna ibadallah, almarhum abuna yang mana semasa hidupnya alhamdulillah asaba alaihi bil marad. Beliau semasa hidupnya diuji oleh Allah dengan sakit yang bertubi-tubi. Sinin, bertahun-tahun dia sabar atas penyakit yang diujikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Penyakit demi penyakit terus menimpa. Walhamdulillah, Allah Subhanahu wa taala mukaffirud dzunub. Allah ampuni dosa-dosanya, Allah angkat derajatnya, diangkat oleh Allah derajatnya dengan diampuni dosa-dosanya, dengan diberikan penyakit oleh Allah Subhanahu wa taala. Walhamdulillah, ketika di masa hidupnya beliau min ahlil khair, yuhibbul khair, senang dengan kebaikan. Inilah sekilas dari apa yang dilakukan oleh beliau. Alhamdulillah, Allah angkat nyawanya. InsyaAllah beliau diangkat jenazah, diangkat nyawanya oleh Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan husnul khatimah. Karena kita melihat dari semasa hidupnya, walhamdulillah, sebelum sakit yang menimpa terakhir kalinya beliau jatuh dalam keadaan salat Jumat. Alhamdulillah, Allah berikan terus ujian. Alhamdulillah dia bersabar. Fa insyaallah kita semua sebagai saksi Allah Subhanahu wa taala di muka bumi ini bahwasanya insyaallah beliau min ahlil khair. Insyaallah. Ikhwani fid din, azzani Allah wa iyyakum. Ma utila alaikum. Saya tidak ingin memperpanjang berlama-lama. Saya mohon dari pihak keluarga, saya ucapkan jazakumullahu khair. Saya ucapkan terima kasih banyak kepada antum semua atas juhud antum semua. Susah payah antum meluangkan waktu dari tadi malam sampai menjelang pagi sampai hari ini kita mengantarkan jenazah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberi balasan kepada antum semua. Dan saya sebagai ahli waris atau sebagai ahli keluarga dari almarhum, saya mohon minta tolong dibukakan pintu maaf. Jika selama pergaulan ada tutur kata, ada ucapan dan perbuatan yang menyakitkan antum semua atau sampaikan kepada yang tidak hadir, kepada teman dan saudara yang mengenal beliau,
Kami dari pihak keluarga mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Dan jika ketika almarhum semasa hidupnya ada sangkutan hutang piutang, maka silahkan antum hubungi kita sebagai ahli waris semua. Insya Allah ahli waris akan menyelesaikan apa yang telah pernah beliau lakukan semasa hidupnya. Sekali lagi kami ucapkan jazakumullah khair, dan kami mohon kepada antum semua keikhlasan untuk mendoakan almarhum. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa-dosanya. Allah Subhanahu wa taala mengangkat derajatnya kelak di yaumil qiyamah, yaumil akhir. Dan semoga sebentar lagi dia akan ditanya, jenazah ini akan ditanya oleh dua malaikat, sebagaimana dalam hadis yang sahih, dalam hadisnya Uthman ibn Affan dalam Musnad Imam Ahmad. Ketika Rasulullah selesai menguburkan jenazah, beliau berdiri, lalu beliau mengatakan kepada yang hadir, istaghfiru li akhikum was'alu lahu bitathbit fa innahu al-ana sayus'al. Rasulullah memohon kepada yang hadir ketika mengantarkan jenazah. Rasulullah mengatakan, istaghfiru li akhikum, mohonkanlah ampunan untuk saudaramu ini. Was'alu lahu bitathbit, mohonkanlah ketetapan hati. Fa innahu al-ana sayus'al, karena sebentar lagi dia akan ditanya oleh dua malaikat. Maka ayuhal muslimuna ibadallah, ikhwani fid din, azzani Allah wa iyyakum, saya mohon doakan beliau, semoga Allah mengampuni dosanya, dan semoga Allah mempermudah untuk beliau bisa menjawab dalam kuburan. Tiga pertanyaan yang akan diajukan oleh dua malaikat. Man rabbuka wa ma dinuka wa man rajulul ladzi bu'itha fikum. Siapakah Rabbmu, apa agamamu, dan siapakah orang yang pernah diutus di tengah-tengah kalian? Tidak semua jenazah bisa menjawab, kecuali barang siapa yang dipermudah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk dia diberikan ketetapan hati untuk bisa menjawab. Marilah kita mendoakan almarhum. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wasi' madkhalahu ونقيه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم نور قبره، اللهم اجعله قبره روضة من رياض الجنة، اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم اغفر له، اللهم ثبته، اللهم تب عليه، اللهم اغفر له، اللهم ثبته، اللهم تب عليه. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان فلا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.